Bien, si nou kapav koumanse, mo salie lapres e tou bann Morisien, Morisienn ki pe ekout nou. Mo'nn apel enn pwin de pres azordi pou eklersi sirtou sink pwin. Me apar sa sink pwin la, kouma touzour, ninport ki kestion ki lapres swet poze. Sink pwin donk. Premie pwin, se dernie tan finn ena boukou rimer, me osi boukou palab lor riptir, pa riptir, les mo eklersi lesoz. Pa pou ena riptir ant le Parti Travayis e le MMM. Pa pou ena riptir ant Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. Ena bann diverzans, ena bann diferans. Mo preske anvi dir biensir. Ena bann diverzans, ena bann diferans ki nou pe regle. As we get along, kouma dir koze la. Nou pe regle e ki toulede, Navin Ramgoolam e mwamem, nou bien deside a regle tou sa bann diferans la, tou sa bann problem la ant nou dan lintere siperyer di pei. E se pa selman enn slogan. Mo kone ki mo kapav dir ki li Navin Ramgoolam e ki li mwamem, nou mean it kan nou pe dir ki pa pou ena riptir e tou bann problem, tou bann diferans ki ena ant nou, nou pou regle, nou pe regle e nou bien ena lintansion regle tou sa bann problem la dan lintere siperyer di pei. Alor, le deziem pwin, ena tre a sa, presizeman. La sitiasion a Air Mauritius e a Bank of Mauritius. A Air Mauritius, la sitiasion vreman grav. Li enn defi enorm a releve pou sov e pou relans nou konpagni daviasion nasional. Nou pou fer li. Nou pe diskite, nou pe fer li. Dan le de ka, ki li dan le ka de Air Mauritius, ki li dan le ka de la Banque de Maurice, dan le de ka, nou pou regle tou seki ena pou regle, dan le respe de bann prerogativ di Premie Minis e, ankor enn fwa, dan lintere di pei. Kouma zot kone, le Premie Minis inn rant o pei dimans dernie. Mo ti al akeyir li a laeropor dimans apremidi. Li'nn ena bann ti problem de sante depi. Donk, sa bann diskision lor Air Mauritius, tre difisil, nou pou antam li de le debi de la semenn prosenn. Ou plito, nou pou kontigne, parski nou'nn deza diskite a boukou dokazion, me nou pou repran bann diskision lor la sitiasion a Air Mauritius e the way forward apartir de debi de la semenn prosenn. Dan le ka de Bank of Mauritius, bon, ena bann evennman ki finn ena se dernie zer, ki ena involv Rama Sithanen e Gérard Sanspeur. La osi, a plizier repriz, nou finn, mwamem e Navin Ramgoolam, diskit de la sitiasion. Nou pou repran bann diskision. Se san dout le de problem le pli difisil, le pli challenging ki nou ena pou rezoud ansam. Dan le ka de la Banque de Maurice, les mo eklersi lesoz, parski sa bann zistwar internet, rezo sosio, non signe la, se enn malediksion sa. Me dimoun pran kont, mo dir dimoun pa pran kont sa bann zistwar anonim, non signe. Me dimoun koumsa. Me les mo eklersi lesoz. Gérard Sanspeur, mo pa ti dakor kan nou nom li. Mo pa bizin dir plis. Mo pa ti dakor kan nou nom li, bon, inn ariv seki inn arive, sakenn pran so responsabilite an titann e san per. Me an tou le ka, de kiksoz omwin, de challenges ki nou ena, dirzans, de zirzans, si nou kapav dir osi. Se MIC, enn miliar de MIC e Silver Bank, le issue de Silver Bank. MIC, dan le de ka, se de enorm skandal. Enorm skandal dan le de ka. E ena osi bann risk de bann gros pert finansier pou le pei. Mo redir li, donk, nou pou rezoud, Navin Ramgoolam e mwa mem, nou pou rezoud sa de issues la, dan le respe de bann prerogativ de tout un chacun, e an partikilie du Premier ministre, e dan lintere siperyer du pei. Kan mo pe servi sa bann mo la, mo pa kontan servi bann slogan. Kan mo pe servi sa bann mo dan lintere siperyer du pei la, mo pa pe koz alalezer. Se vreman bann challenge, bann defi enorm. Trwaziem pwin, se seki inn arive dan ka de Frédéric Curé e de madam Mila Devi Ramlochan Banwari. Dan le de ka, se de dimoun de valer ki'nn prefer retir zot kan gouvernman inn propoz zot d'et nome a de bann pos de responsabilite. Mo trouv tou sa extrememan tris e danzere osi, mo pou dir kifer. Dan le ka de Frédéric Curé, li mo zonn, se vre, me mo ti'nn deleg, mo repet li, mo ti'nn deleg responsabilite pou propoz bann responsabilite an se ki konsern le MMM a Rajesh Bhagwan e Ajay Ganesh. Se zot ki'nn propoz Frédéric Curé. Mo finn toutafe dakor, parski li enn dimoun onet, konpetan, dexperyans, le zanr de dimoun ki bizin alatet de bann institision dan Moris, pou ki nou vreman relev latet apre 10 bann ane de MSM, de krim du MSM. Dan le ka de Mila Devi Ramlochan Banwari, mo pa konn madam la, me mo'nn pran lapenn get so bann kalifikasion. Li ena enn Master in Business Administration, enn MBA. Li enn Fellow of the Association of Chartered and Certified Accountants, FCCA. Se dernie tan, se dernie zane, li finn Chief Accountant e Financial Controller dan enn de pli gros bwat touristik de lil. Li ti donk parfetman kalifie e li ena lexperyans rekiz pou aksepte le pos ki le gouvernman ti'nn propoz li. Dan le de ka, bann dimoun onet, konpetan, kalifie, dexperyans, ki'nn prefer retir zot. E mo pou dir, mo dir, mo redir li, mo trouv sa telman tris, me osi danzere pou le pei. Mo rekonet, o MMM, nou rekonet ki ena plizier nominasion ki'nn fer se dernie tan par le gouvernman, kot nou pa ti dakor. Se vre. Me apartir de la, sa listeri, mo dir bien listeri ki'nn devlope dan ka Frédéric Curé sirtou, li deplorab. E mo dir li danzere, parski deza mo zwenn dimoun, mo santi, deza dimoun prop, dimoun konpetan, dimoun dexperyans, pe kalkile ki sa, mwa, mo ena mo karyer, mo ena mo profesion, mo pa al gagn sa kalite, mo pa al viktim de sa kalite disteri la, tou bann kiksoz ki mete lor Facebook, et cetera. E ena pe prefer retir zot deza de bann responsabilite ki gouvernman ti ena lintansion konfie zot. Me sa, li extrememan danzere, mo krwar lapres, tou dimoun bizin realize ki kantite li danzere pou enn pei. Kan enn kriz disteri kolektiv fer ki bann dimoun de valer, dexperyans prop, ki zot pei bizin zot, me akoz de sa listeri la, zot prefer retir zot. Mo espere ki sa aret la mem. Mo espere ki nou get sak soz dan so valer. Nou ena drwa pa dakor ek tel ou tel ou tel nominasion. E nou ena drwa dir li. Me nou pena drwa azir avek sa kalite listeri la ki fer enn ditor terib a nou pei. Katriem pwin, Rodrig. Alor, Rodrig, li pa enn zafer personel ant Paul Bérenger ek Roussy. Non, li enn problem serye, parski nou kontan Rodrig, Rodrig form parti de la nasion morisienn. Bon, mo finn lir atantivman, mwa e le Premie Minis, nou finn lir atantivman la dernier konferans de pres du chef commissaire Grandcourt, du chef commissaire de Rodrigues Grandcourt, le 15 août. Le chef commissaire, mieux vaut tard que jamais, finn vini avek sertenn propozision, y compris lide d'enn dispute resolution mechanism ki existe deza dan lalwa a Trinidad e Tobago. Zot va rapel ki gouvernman 2000-2005, kan nou ti met le striktir an plas pou lotonomi de Rodrig, avek Serge Claire, avek feu le juge Annie, avek Antoinette Prudence, enn Rodriguez, ki malerezman kit nou depi. Nou ti anvoy enn delegasion, sa trwa dimoun la ti al Trinidad e Tobago. Parski ena boukou resanblans e boukou leson a retire ant lasitiasion a Trinidad e Tobago e a Maurice Rodrig. Be, se vre, ena enn dispute resolution mechanism dan lalwa ki nou toutafe dakor ki nou introdwir li dan le Rodrigues Regional Assembly Act. Bizin, aster bizin diskit de detay. Nou report a Konsey de Minis, nou pou diskit le detay lor sa pwin la. Donk, swit a sa, mo finn ena rankont mardi e merkredi dernie de sa semenn la. Merkredi avek le chef commissaire de Rodrigues e lavey, mardi, avek le leader de lopozision, enn madam, Madam Franchette Gaspard Pierre-Louis. Mo finn ena de long antrevi avek toulede. Mo konsider tre pozitif. Le chef commissaire ti demann osi randevou, bien sir, o Premie Minis, ki pou bann rezon ki zot kone, lasemenn ki pase, bien difisil, pa nou rankontre pou sa fwa la. Donk, ena bann propozision. Nou finn diskit dan sa bann rankont la sink pwin. Ou plito pa kat pwin. Sa mekanism, sa dispute resolution mechanism ki mo fek koze la, enn referendum ki le chef commissaire pe demande. Mo bien explik li ki referendum li pa dan lalwa Moris. Mwa, zame mo an faver referendum. Parski mo pa pou dir par kisannla, me gran, gran sef d'Eta an Frans, li konn manipil referendum. Se enn zouti danzere parski manier phrase kestion la, li fini donn repons la. Li danzere. Mwa, mo konsider referendum danzere. Se poukwa zame mo demande ki li dan lalwa Moris, sof dan enn ka. Kan avan 1982, 60-0, kan li ranvway eleksion zeneral dan Moris, nou, kan nou pran gouvernman an 82, nou ti dir pli zame sa. E nou met enn doub boulon dan nou konstitision. Pou ki ranvway eleksion zeneral a Moris, bizin dabor enn referendum kot 75 % de lapopilasion vot an faver ranvwa, e apre, 100 % tou depite dan parlman bizin vot an faver, setadir kaziman inposib. Parski ranvway eleksion zeneral, enn zafer teribleman danzere inakseptab. Donk, mo'nn bien explik sef komiser. E mo'nn dir li, dayer, ziska zordi, li pa ankor dir nou ki kestion pou poze. Si poz enn kestion, eski ou an faver lindepandans ekonomik? Me touzour pou dir wi. Donk, pou mwa, mo dir li, kan le gouvernman rezional, kan le sef komiser pe ple Fort-Anne ek sa kestion referendum, pe ple Fort-Anne, bon, nou kanmem diskit li. Nou finn diskit osi le bidze de Rodrig. Parski le gouvernman rezional, li trouve ki nou mal kalkil le bidze de Rodrig, ki zot ti bizin gagn plis kas. Mo pa konn okenn pei o mond kot dimoun pa rod plis kas. Me selman zot, li fer malin. Manier ki zot pe kalkile la. Zot pran zis, ena bidze Rodrig. Me apre, ena enn kantite depans, ikonpri de depans de devlopman, kom par exanp sa lapis aterisaz, nouvo lapis pou Rodrig. Li kout de miliar. Me li pa dan bidze Rodrig, li dan nou bidze, dan le bidze nasional. Donk, kan pe kalkile, be, ki manier bidze Rodrig konpare ek bidze Moris, bizin non selman pran le bidze de Rodrig, me tou seki, atraver nou bidze nasional, nou pe donn a bann fasilite, bann finans ki nou pe done. E kan mo met tousala ansam, mo pa trouv ena bel diferans. Nou ava diskite, nou ava gete, e si nou al delavan avek sa dispute resolution mechanism la, an tan e ler, li va vinn devan le dispute mechanism. E finalman, nou koz disolision, me mo pa'nn koz disolision ek sef komiser, mo kone li kont li, me mo koz disolision avek le lider de lopozision e avek boukou lezot dimoun. Bon, apre sa doub rankont la, mo finn report o Konsey de Minis, yer. Me selman avan sa, mo tenir a dir, le gouvernman rezional aktiel, depi dezane, li ena enn mazorite d'enn vwa. La, li mem pli ena sa mazorite d'enn vwa la. Dernie fwa ki le sef komiser, li apel enn konferans de pres, ena enn komiser, mo pa pou rant dan le detay a se stad, ena enn komiser, Rodrig, ki pa'nn vini, e finn telefonn mwa pou fer mwa kone kifer li pa pe ale, li nepli dakor. Donk, zot mem pli ena enn mazorite. Le sef komiser aktiel mem pli ena enn mazorite d'enn. Me nou pa ale bouskil lesoz. Nou pe konsilte tou dimoun, nou pran letan. Demin, de so kote, demin, lopozision a Rodrig, l'OPR, ena enn gran meeting. Probableman pou pran bann desizion, pou fer bann lanons, anfin, nou alekout. Mwa, mo finn alekout di sef komiser, demin nou pou alekout de seki l'OPR ena pou dir. An tou le ka, mo finn report fidelman, natirelman, a Konsey de Minis yer, de rezilta mo bann antrevi, e Konsey de Minis inn deside. Avan nou al pli divan, le Premie Minis e le Vis-Premie Minis pou rankont toulede dan le zour a venir. Le Premie Minis e le Vis-Premie Minis ansam pou rankont dabor le sef komiser e answit le lider de lopozision a Rodrig. Nou a gete lerla kot nou arive, ki dan lintere Lil Moris e Rodrig, natirel. Dernie pwin, Senior Counsels. Alor, les mwa met lesoz o kler, parski ena tou kalite lartik dan lagazet. Kouma zot kone, dapre lalwa, dapre le Law Practitioners Act, le gouverner, lor rekomandasion di sef ziz, kapav, li pa oblize, me li kapav nom bann senior counsels. Enn bann senior counsels, avoka e avoue. E finn ena enn tel lexersis. Pandan dezane, pa finn ena okenn nominasion. La, se dernie tan, finn ena bann nominasion ki finn fer boukou polemik. Anou get lefe dabor. Le Law Practitioners Act, enn lalwa partikilierman flou. Lalwa la pa presi lor enn bon nomb de soz, me lalwa la existe. Seki li dir, seki le President, le Prezidan de la Repiblik, bien sir, the President may, li pa oblize, li may appoint. May appoint upon, pardon, on the recommendation of the Chief Justice. Se le sef, se le Chief Justice, le ou la sef ziz, ki fer bann rekomandasion. Li paret kler, sa omwin li paret kler ki gouverner pa kapav nom personn san enn rekomandasion di sef ziz. Sa omwin li kler. Me li dir bien, se le sef ziz. Li pa dir ditou ki sef ziz kapav deleg so responsabilite. Li pa dir sa ditou. Li dir le sef ziz rekomann o prezidan, e le prezidan may appoint. Seki paret kler, seki le prezidan pa kapav nom kikenn ki pa finn rekomande par le sef ziz. E seki paret kler osi, seki le prezidan de la Repiblik pa kapav azout ki ke se swa a rekomandasion di sef ziz. Vwala kot nou arive la. Ena boukou desanz dide, et cetera. Mo konsidere ki labal dan le kan di sef ziz kot nou ete la. Kanta nou o gouvernman, nou deside ki an tan e lie, a tet repoze, san bouskil nanye, san bouskil personn, me an tan e lie, dan enn avenir pli ou mwin pros, a tet repoze, bizin amann le Law Practitioners Act pou presiz enn sertin nomb de kiksoz. Me dan le strik respe di zidisier e di sef ziz. Vwala kot nou arive, e mo redir li la, pou le moman, ena enn sitiasion malsin kot nou ete la, be mo espere, mwa, nou espere o gouvernman ki lasitiasion pou evolie pozitivman, e mo permet mwa dir, avek tou le respe di o sef ziz, mo permet mwa dir ki la, labal dan le kan. Li konplike, hein, parski ena avoka avoue ki pe al devan Lakour Siprem pou challenge seki le sef ziz ou kikenn ki linn delege, inn rekomande. Donk, li enn sitiasion bien konplike e malsin. Me nou espere lesoz pou dekante, lesoz pou asenir dan le zour a venir. E pou ke sa arive, lameyer soz, seki labal dan le kan di sef ziz, seki li pran linisiativ ki li ziz bon pou pran. Mersi pou zot latansion. Mo propoze nou vinn lor sa sink pwin laktialite ki mo'nn souleve la. Apre, kouma touzour, kouma mo'nn dir, ninport ki pwin laktialite. Petet li mie nou pran li enn par enn pou nou pa sot-sote, me mo pa kapav dikte zot. Hein, le premie pwin, se riptir pa riptir. Mo'nn dir zot kategorikman pa pou ena riptir. Me mo pas zot laparol lor la. Lor sitiasion politik an zeneral, riptir pa riptir. Selman mo pou dir zot, zot kone mwa ena tre bon karakter. Zournalis ki ariv an retar, akoz zot pou poz kestion, mo pou rekoumans a zero, hein. Mo pou sey pas ap lokal, si se le ka, me mo swet tou bonn sans. Wi, Gérard Sanspeur pa ti le sel problem de la Banque de Maurice, anfin. Fode pa nou fer enn bouk emiser. Mwa, mo redir li, mwa, sa mo krwar ou pa ti ankor arive. Mo ti kont kan inn nom li. Mo pa pou dir kifer. Seki inn arive, inn arive, me mo ti kont. Me Gérard Sanspeur, lwin d'être le seul problème de la Banque de Maurice, ou ena ekoute ki mo dir, si ou ti la, hein, ena bann problem enorm, a koumanse par MIC, e answit Silver Bank, et cetera, et cetera. Tousala res antie la, nou pou diskite, nou pe diskite. Donk, ou la, la sitiasion pa finn regle avek sa desizion la. Pardon, mo pa fini? Donk, ou la, avek la desizion du Premie Minis yer, la sitiasion ou la bizin pa vreman finn regle. Pa ditou. Pa ditou. Mo pe redir, wi, mo pe repet mem zafer la. Gérard Sanspeur, pou mwa, se enn problem miner an se ki konsern Labank de Maurice. Bann problem res antie. E parmi, yer dan so konferans de pres, Gérard Sanspeur dir koumsa ki la MIC, Silver Bank, koumans samem, pa li kapav regle problem, osi tou pe dir ki la MIC. Mo pa pe dir nanye, mo pe dir diskision pe kontigne, ena de enorm problem, sa ki mo pe dir. Ki la MIC e Silver Bank. Le de pli gro. Efektivman. Kouma ou trouve ki Gérard Sanspeur, li, pe dir ki koumans samem, pa li kapav regle problem la, Mo kapav donn ou enn ti konsey, dimann li. Mo pa apel Gérard Sanspeur. An se ki konsern Labank de Maurice, se pa le, ki li Bank de Maurice, ki li Air Mauritius. La, lirzans, se sov sa bann institision la, relans sa bann institision la. Pa la, ki nou fer enn komision danket apre nou al dormi 6 mwa la. Me anfin, pa kestion. Hein, pli tar, kapav fer tou kalite komision danket ki dimoun anvi. Me la, la bizin azir dan lintere Moris. E li irzan. Mo dir ou, tou pe diskite, pou kontigne diskite. Pou mwa, Sanspeur, enn tier si dan parkour, mo dir zot ki fran. Mwa, antan ki patriot e militan, antan ki patriot, seki interes mwa la, antan ki vis-Premie Minis, se sov Air Mauritius, redres Labank de Maurice, entre autres sujets. Eski prezidan FLC finn osi parti de la diskision? Bien sûr. Lopozision pa finn sanze par rapor a tout laspe transparans, interier. Ou konn mwa san sanze ou? Pardon, non? Non, non, nou fini avek sa bann pwin la. Apre, nou vinn lor Appointments Committee ou seki ou anvi. Nou fini avek nou bann pwin. Deza la, ant koze riptir, pa riptir, e Labank de Maurice, la, nou fini ar sa. Apre, nou pas lezot pwin, apre, nou vinn lor. Mo dir ou, mo pa sanz Bonavini, mwa. Pa zot, pa mank di respe o Premie Minis, ankor ou gagn labitid mank mwa di respe, pa grav. Me pa zot, le Premie Minis e le vis-Premie Minis. Pe diskite, pou kontigne diskite. Selon ou, ki kapav et la solision aktielman? Me, mo pa pou dimann ou ki ou solision, nou, nou kone ki nou pe rode, le bien de Maurice. Wi. Pardon, mo pa tann ou ditou. Se ou la. Erezman, misie, ou pe riye. Ou krwar sa ti lanons ki misie Bigou inn fer la, li eskabot tou bann lezot problem, li inpe parey kouma Sanspeur sa. Alor, fout Sanspeur deor, tou problem regle a Labank de Maurice, deklar enn ti lamone e exper kontab. Ena boukou sa. Zot kapav fer pert vinn profi, profi vinn pert. Bliye, bliye sa, konferans de pres de Bigou la. Bliye, bliye sa net. Pardon? Ah wi. Ou pe dir koumsa ki ou fer kiksoz dan lintere siperyer di pei. Dakor? E ena bann nominasion ki fer, se vre, ena bann nominasion ki pa dakor. Me dan le ka de misie Bigou, si ou pa dakor avek li, pourkwa ou pa retir li? Parski parfwa, tou seki nou, o MMM, nou swete, nou pa realize. Nou dan enn gouvernman dalians, Parti Travayis, noumem, Rezistans e Alternativ e Duval e so bann kamarad. Parfwa nou pa gagn satisfaksion, parfwa nou gagn pou insiste, nou pa gagn satisfaksion. Li inevitab dan enn gouvernman de koalision, dan enn gouvernman dalians. Touzour la, li ankor, li tre inportan. E depi la fondasion de konferans de pres de Santer, de la gravite de ce gouvernman la, sa, la pozision de Sitane, priorite, pou li marse, pou la, Zordi, ki zour nou ete? Samdi. Lindi, bann diskision pe repran ant le Premie Minis e le Vis-Premie Minis. Sa kou la, pou fer nou travay dimans osi la. Non, be atann lindi, bann diskision repran. Me li vreman irzan. Sa de dosie la, de dosie vreman irzan. Bon, e bien, pa fer anket, ant e malgre ki ou pa dakor lor sertin bann nominasion, oubien POM e Mauritius, kouma ou kapav arive zere tou sa problem la, lezatant piblik avek le Premie Minis, pou kapav fer enn kaptir, enn problem ki aktielman dan lepase? Parski mo konn Ramgoolam, Ramgoolam konn mwa, nou konn noumem. Se pou sa ki mo pe dir ou sa. Ankor enn kestion. O nivo de linstitision, ena enn ki fer enn ane ki sanze, sa demann sanze, ki ou rekomann? Misie, mwa, pena enn tax kont labetiz. Si dimoun anvi dir sa, se so drwa. Dimoun pa mezire kot nou sorti an 8 mwa, tou seki nou realize. E res 10 fwa plis pou nou realize. Me dimoun bizin realize, petet enn bon kiksoz, seki, kan ena bann kout teat koumsa, petet ki ed dimoun realize apre 10 an krim de MSM. Dimoun pa realize ase sa. E ou finn evok enn pwin, la ou finn kalifie isteri bann opozisyon otour de la nominasion de misie Curé. E le piblik. E de madam, pa, e de madam Paris. Seki nou reprose plis le piblik, nou pa konteste la konpetans de la personn, me se plito la proksimite. Me ki fer ou pran sa pou ou? Si ou anvi pran li pou ou, kouma mo pe dir sa, ou ena drwa. Me mwa, mo konstat, seki fer mwa boukou de penn, mo pe dir. Mo konstat parmi zournalis, sertin zournalis ki merit le tit de vre zournalis, e ki ti pe gard latet frwad, ki kritike kan bizin kritike, me ki pa vers dan listeri. Mwa, seki bien sakouy mwa, mo dir, fran, ena dimoun ki ti dan sa kategori la ki vers dan listeri. Me listeri apel listeri, se enn kriz disteri kolektiv ki ena. Ki deryer nou deza, dayer, hein. Mo felisit lapopilasion, dapre mwa, inn fini resezi. Me inn fer nou boukou ditor, e fode aret fer nou ditor, fer ditor a nou pei, dimoun de valer, dimoun prop, dimoun dexperyans, dimoun de konpetans. Bizin aret fer zot ezite pou al pran bann responsabilite pou redres sa pei la. Li pa bon pou la demokrasi, la transparans. Kan enn ti problem ant le gouverner, se parski gouvernman avan, tou bon, se li sipoze tou dan, Wi, la, ou pe pres enn konverti, la, ou pe dir mwa ki, malgre bann kafouyaz, ki ena enn progre par rapor a seki mwa mo apel bann krim du MSM, wi. Me selman, reste boukou problem. Nou regle boukou problem, nou pe regle boukou problem, me reste boukou problem. Donk, apropo bann personn, petet ki bann pos. Bann pos ki, bann nominasion, petet bann kalifie, Pandan enn peryod pa permanan, hein, mo dir listeri, lakriz disteri kolektiv ki finn ena pandan enn ti peryod. Non, se pa sa ki pe paralize. Se enn lanter birokratik, enn lourder birokratik. Se dot rezon osi, me se pa sa, sa bann kriz la ki pe paraliz, kouma dir oumem, bann nominasion. Se dot konsiderasion. Pardon? Mo pa konpran sa. Me appointment sou komite la, mo kapav garanti li pou pran enn an, sinon plis. Gete, nou bizin serye, nou ansarz enn pei la. Dan Sesel, zot inn invant kiksoz ki otan ki mo trouve, e sa, be, li vinn a lakestion de madam. Le Constitutional Appointments Committee. Mwa, ankor enn fwa, mwa, mo kontan, mo kontan fouye, mwa ki inn trouve ki dan Sesel, ena enn bon kiksoz. Bon, nou met li dan nou program dayer. E nou pou fer li. Me pa kapav nek pran seki ena dan Sesel, Sesel se Sesel, Moris se Moris, pran li koumsa, nek amenn li isi, non. Parey kouma nou pe inspir nou de Trinidad e Tobago. Me pa kapav nek pran laba, bizin adapte li dan kontex morisien, amelior li si neseser. Donk sa, Constitutional Appointments Committee la, li pou vini. Mwa, mo dir Frans, se tan si, enn kiksoz ki inn deza ena sa kestion la, enn reform elektoral. Fode pa bouskilad, bann konfli, bann problem, et cetera, amenn nou pa gard antet ki kantite inportan li inportan pou nou pei enn bonn reform elektoral. Mo ena lintansion repran sa diskision la avek Navin Ramgoolam. Me mo pa prevwar problem, hein, parski an 2016, nou ti fini tom dakor lor tou le detay. Navin Ramgoolam, mwa mem, nou ti fini tom dakor lor tou le detay d'enn bonn reform morisienn a la Moris, enn bonn reform a la morisienn, enn bonn reform elektoral a la morisienn. Donk, me sa non, e la, sa kantite problem ki ena la, ki riske fer nou met sa kestion la o segon. Non, ki li le Constitutional Appointments Committee, ki li lareform elektoral, li la, e petet, wi, petet dan le de ka, malgre le kaskad de problem ki ena, li vo lapenn donn priorite. Ena enn case ongoing. Mo koleg Reza Uteem pe bien fer so travay. Les sa deroule. E pou ena case lakour. Les sa deroule. Me la, seki kot konfizion la, pa inn dismiss boug la. Inn sispann li. An atandan ki, bon, inn mal sispann li. Kouma mo koleg Reza Uteem dir, inn mal sispann li. Wi, be, korize. Me nou pa, mwa, mo pe riye, mwa, mo konn le detay de seki arive dan so case, me mo pa mazistra, mwa. Mo pa lakour. Sa pou dir lakour, sa. Me mwa, mo prefer riye. Parski, fer atansion dan lavi. Fer atansion, nou get bien ki sa la pou ete, ki lakour pou dir. Non! Me sa mem parfwa mo dir isteri, kisannla, kot kapav met li deor? La, li sispann li with full pay. E sa osi, nou bizin revwar sa dan Moris la. Ou kone ki kantite konze peye sa, dan lapolis. Sa kantite dimoun ki sispann pandan dezane lor full pay. Me li pa akseptab. Dan okenn fason, li pa akseptab. Larzan piblik gaspiye sa. Me dan sa ka la, la, li sispann li an full pay. Nou les lesoz swiv zot kour. Ah, bravo, mersi, nou bouz dan enn lot koze. Mo pe redir ou ki klerman, Ou'nn ariv an retar, lakonferans de pres, se ou drwa, pena enn lalwa an retar. Me, li obliz mwa repete. Premie koze ki mo'nn koze, mo'nn dir pa finn ena okenn inzerans di gouvernman ladan. E lerla mo'nn donn tou le detay. Mo pa pou repete sa. E mwa ki mo kone, mwa? Mo pe redir, le sef ziz, dan sa ka la, le sef ziz, li fer so rekomandasion atraver so nimero 2. Li bizin ena so rezon. Mo pa pe dir li ena rezon. Mo pe dir li bizin ena so rezon. Pa mem zafer la. Sipa li ena rezon ou non, ek enn lalwa ki bien flou, mo ena mo lopinion. Diskite longman ek bann om de lwa, et cetera. Bon, se pa sa la le issue, mo redir. Se ke atraver so nimero 2, la sef ziz inn soumet enn lalis, so rekomandasion. Le prezidan inn pibli lalis la, pa in toto, dapre seki mo konpran. Seki ena drwa, hein, mo redir li seki mo'nn dir taler la. Dapre mwa, mo reading, me lalwa la flou, me dapre mwa, mo reading, mwa ek mo bann bon ami avoka, li gagn drwa omet, retire enn vilin mo, me li gagn drwa omet ou ranvway a pli tar sertenn nominasion ki rekomande par le sef ziz. Zot ki kone ki'nn arive, ki pe arive, la sef ziz e le prezidan de la Repiblik. E la, kan inn arive, sitiasion bloke. Mo redir zot li, mo pa oule nou realize, me mo krwar zis dan Moris ki kapav ena bann sitiasion koumsa. La sef ziz, ki li atraver so nimero 2 ou non, me la sef ziz fer enn rekomandasion o prezidan. Prezidan pibli so lalis, sa kou la, the whole thing retrouv li divan le zidisier. Me le zidisier, se avan tou la sef ziz. Me si nou kontigne koumsa, be nou pou vinn enn Mo trouve ou bien kontan Privy Council. Mwa, mo mwin kontan li, mo dir ou fran, hein. Mwa, Privy Council, li zwe so rol. Dimoun ena konfians dan Privy Council. Li domaz ki akoz sertenn azisman di pase, pa tou dimoun ki ena full konfians dan nou zidisier. Akoz sa, nou ankor amare ek Privy Council. Me pa mwa ki deside. Lapopilasion ki deside. Lapopilasion, klerman, mazoriterman, an faver ki nou gard Privy Council. Me sa, mwa, mo ena mo lopinion, me mo lopinion pa konte dan sa ka la, lalwa ki konte. Lakonstitision, dan nou konstitision, ena le Privy Council, sa ki konte. Wi. Eski le gouvernman an faver d'enn voluntary pa enn, e dezieman, Non, pa enn par enn, tro rapid, mwa, mo pe lant, lant. Bizin fer tout lalimier. Mo pe diskit avek le Premie Minis, me manier ki'nn fer ziska prezan avek MIC, mwa, mo pa satisfe ditou. Ti bizin tro kler konpletman. Me les mo diskit avek le Premie Minis, nou pe diskit sa osi, ki bizin fer avek MIC. Wi, deziem? Ah, wi. Ankor mem? Wi. Non, permision pa bizin. Me selman, ou pa dimann mwa permision pou ariv an retar. Ale, ki ariv. Ah, bon, mo konpran. Letaz la long. Ale, koze, koze, koze. Ale, nou pe fer tro boukou de koze. Avek le prezidan ki pe la. Sa, madam, politik, gouvernman pe inzere dan zafer. Mo pou dir ou, mwa, mo pa gagn drwa dir ou seki mo'nn dir yer. Mo lopinion, nou'nn bien fer li. Mintnan ki le ziz Belpo inn retir li, problem la deryer nou, me pou Fanny nou'nn bien fer li. Pa dimann mwa nou la ki ete. Zisteman, nou la, sa la. Gouvernman, le prezidan ou nou. la ki arive avek la proklamasion du gouvernement, du président. Inn fini mor sa. Inn fini mor, inn fini, inn fini tom sek sa. Du moment, Sa gouvernman deside, si pa nom enn gouvernman, e enn Registrar of Companies a deside, si pa nom enn nouvo inspekter, mo krwar se le pos ofisiel. E mo pa pou dir plis, me pou fane nou, nou fane. Me la, le parti dan lafer, le parti Gaudi Nation, li sign enn deal san kont Leta morisien. Eski sa pa pou anpes le gouvernman pran aksion? Les lakour deside. Le gouvernman, li pe pran desizion ki relev de so pouvwar. E kan dimoun al lakour, les lakour deside. Nou pa pou desid pou lakour, nou. Si nou pa dakor avek nominasion Sandler, avek nominasion, nou pa dakor avek nominasion de Mauritius. E non, non, wi, ou la, ou ki pe dir. Non. Ok, ou pe dir, mo pa dakor avek nominasion Misie Bigou. Mwa, mo pa dakor avek Bigou, point, full stop. Eski Mo kestion sur Rama Sithanen. Eski Rama Sithanen a ed inpe pou le bidze, parski yer, kan mo pe ekout Misie Sandler koze, li dir sa, li dir pou sanz laz de la pansion, lezilite de la pansion, de retret, se la propozision vinn de Rama Sithanen. Eski se Me non, anfin. La propozision de reform lapansion, depi 10 an, pe koz sa, li inevitab. Dimoun bizin konpran, li inevitab. Li nanye a fer avek, Sandler pe dir ninport kwa osi, hein. Non, non, fini, non? Konsernan Rodrig. Ah. Konsernan Rodrig, bann kestion pou la popilasion. Si ena referendum, e pa pou ena, non? Oubien, eski pou ena, par exanp, pou lindepandans ekonomik. Me si bann la deside pou demann bann Rodrige, eski zot lindepandans? Si kikenn dimann enn referendum lor lindepandans Rodrig, gouvernman pran so desizion isi, me mwa, mo dakor. Mo pa dakor avek lindepandans, me mo dakor ki si ena enn demann d'enn referendum pou ou kont lindepandans. Selman, ok, ou sipoze ou bien gete, seki sef komiser, li pran prekosion, dir, li dir, be dan Lekos, fek ena enn referendum pou lindepandans, e referendum inn plot. Li dir sa, ki vre. Me eski ou panse ki eleksion an Rodrig ankor touzour daktialite? Me se seki mo dir. Mo dir, avan mo ti an faver avek tou sa kafouyaz la, tou sa la. Aster la, mo redir seki mo ti dir, Jean-Marc, zot ena mem, le gouvernman lokal aktiel, mem pli ena enn mazorite dan enn. Li pa deranz, soyons un peu honnêtes dans le Kifer ou le un peu? Ou gard sa pou ou, mwa, mo pa un peu onet, mwa. Parce que la situation, c'est dans la loi même qui fait que le gouvernement, li pe fer se dan lalwa, li kodifi dan lalwa pou deranz sa. Me te, ou konn lalwa, mo trouve, ou enn exper dan lalwa, me ou konn lalwa ki dir, "The president may at any time dissolve the regional assembly." Sa osi dan lalwa. Si le gouvernman santral trouve ki sitiasion pe fer ditor a Rodrig an zeneral e par rikose a Lil Moris, lalwa Rodrig dir the president. E dan sa ka la, bon, sa ou konn sa, dan sa ka la, se kabine. Kan li dir, dan bann ka parey, the president may at any time dissolve the Rodrigues Local Assembly, seki sa ve dir, seki kabine avek, natirelman, ki si enn MSM, se enn kabine ki desid bann kiksoz ki ena okenn sans, ki konpletman move. Me nou, nou seye pa fer sa, hein. Donk, si kabine ariv a la konklizion ki vomie ena enn eleksion, la, enn eleksion, se pa lafin dimond. Li kapav lafin karyer sertin dimoun, wi. Me enn eleksion, enn eleksion, li bizin fer. Normal, pa tou le semenn. Ou pa fer enn dram osi, li riske enn dram pou de, trwa. Erezman, mo blok sa mo la. Pou de, trwa dimoun a Rodrig. Me li pa enn dram, okontrer. Kan neseser, bizin ena eleksion. Be, dir mwa, mwa interese kone. Sapone? My friend, la ou aprann mwa enn gran nouvel la. Nou fer li vre ki dan lepase, enn pei inn zwe ar sa lide la. Me, ou pa konn listwar. Ou kone, ena, mo konsey ou al lir enn liv. Le zeneral de Gaulle, ti ena so lebra drwat pou Lafrik, Jacques Foccart. Jacques Foccart, ti enn mal elve. Li pran not de tou seki de Gaulle dir, fer, li note mem li. Kouma de Gaulle mor, li koumans pibliye. Sipa, sink tom inn pibliye. Eben la, le volim ki pou interes ou, se Le Général en mai, so tit. Le Général en mai. Se le tit di liv. E a enn moman done, ladan, Foccart, mo pa kone si pa vre, mwa, mo pa ti la, mo ti pa latab, kan Foccart ek zeneral de Gaulle pe koze. Alor, Foccart rakonte ki a enn moman done, de Gaulle dir li, Foccart, Rodrig, sete anou sa, non? E Foccart reponn li, wi, il y a un certain Ogilvy, il y a un certain Ogilvy à Rodrigues, il faudra qu'on le voie. Pov Guy Olivier, sa, ki mor depi lontan. Donk, se vre ki a enn sertin moman, sa lide la, li efler sertin lespri. Me azordi, Lafrans azordi, se pa sa Lafrans ki so Foccart pretann finn existe la. Voilà. Ki dan so bann zanfie ki laba, ki ena perdi lindepandans. Ki ou pe rakonte? Mo pa konpran. Mo pe dir, non. Non. Se la ki lapis Agalega, me lapis, lapis a Rodrig. Eski ti mem enn aryer-panse ki fer dan lapis Rodrig, parski pei la, e atansion, Non, mo pa pe swiv ou, ou mem kone ki ou ve dir, sorry, me nou, Me reform konstitisionel, Jean-Marc, li inkli reform elektoral. Li enn parti dan enn reform konstitisionel. Reform konstitisionel kapav ena tout sort laspe. Donk, an tan e lie, deza pe ena bann reform konstitisionel, bann amannman ki nou pe amene, dan sertin ka, li pa demann trwa kar, me enn revwar lakonstitision sur le fond, an tan e lie. Me la, pou mwa, enn kiksoz ki merit enn atansion partikilier, la, se reform elektoral. E mo redir, dapre mwa, li pa pou difisil pou ki Parti Travayis ek MMM tom dakor, parski nou deza tom dakor. Nou ti fer enn travay extraordiner. Li pa fasil, hein? Parski, mo ankor, to va rapel ki nou ti prekonize. Nou ti prekoniz enn doz de proporsionel. Telman lontan, mo pa rapel bann sif, me otan ki mo rapel, de tier, enn tier. De tier eli par bann sirkonskripsion aktiel, avek enn doz de proporsionel. E enn kestion ki nou ti rant an detay osi, se avek enn reform konstitisionel ki ariv best loser system. Donk, e nou ti ariv a enn solision. Nou konsider enn solision. Nou, seki nou ti pe dir, nou vinn ek sa reform elektoral la, pardon. Les dimoun abitie ek sa, lerla, nou kapav al pli lwin an se ki konsern le best loser system, me pa bouske lesoz. Bien. Monsieur le vice-premier ministre, nou revinn enn tipe. Ah, pardon, wi. Désolé. Nou revinn enn tipe par rapor a Misie Gérard Sanspeur e a Rama Sithanen, sur la vente de terrain à la société Avic. Misie Sanspeur dir ki li ti kont sa vant la, e Sithanen dir ki efektivman Sanspeur ti involve enn tipe dan sa dosie an faver de Sotravic. Me avan ki Misie Sithanen ti vinn gouverner de la Banque de Maurice, li ti osi a Sotravic, ou pa panse ti ena enn konfli dintere? Non, dabor, mo krwar ou gagn tor ki dir ki finn ena enn lavant de. Mo pa krwar finn ena enn lavant de, finn ena enn tantativ de. Se sa. Me mo pa konn le detay. Mo sir, Misie Sanspeur ena boukou pli tangib dan le moman, me avan de vwar li, sa li tir so bann leve a Sotravic de so nene ki mo dir ou. Me ena boukou kouyonad ena, avek sa zafer MIC la. Boukou, boukou kouyonad sa. Mo pa san rezon, mo dir ou enn bann gran skandal. Wi, non? Bravo. Mo deza mark enn malin parmi zournalis, parmi enn vre zournalis. Donk, san rezon, enn zour sa inn sap dan mo labous lot zour la, mo dir, gete, parfwa mo anvi kit gouvernman pou mo kapav dir tou seki mo anvi dir lor Gaza. Mo pa dir sa alalezer sa. Vreman. Selman, antan ki gouvernman ena bann responsabilite, et cetera, li ena bizin pez le pour, le kont, et cetera. Me se pa san rezon ki mo dir sa. E yer, bann parti, ki li le MMM, ki li Parti Travayis, ki li Rezistans, inn partisipe, plin, plin, bravo. E tou lezot, seki pe arive dan Gaza, li insiportab. Selman toultan, mo kondann le Israël de Netanyahu. Me nou, o gouvernman, nou oblize pez le pour, le kont, e parfwa nou pa kapav fer seki nou ti a kontan fer, dir seki nou ti a kontan. Me mo pa onte kot nou'nn arive ziska prezan, pa ditou. E si bizin pran dot desizion, nou pou pran. Gete, la, premie zafer, se bizin, si nou pran li par etap, hein, Izrael benefisie de mem viza rezim ki bann lezot pei. Eski sa bizin kontigne? Izrael de Netanyahu, mo redir. Eski nou bizin sispann, wrong is one thing, eski nou bizin sispann nou relasion avek Izrael de Netanyahu? Tousala divan le gouvernman. Me enn pake lezot kiksoz divan le gouvernman. Nou oblize, malerezman ou erezman, balans le pour e le kont kan nou fer tel kiksoz, ki so lefe pou ete lor tel kiksoz, lor tel kiksoz. Pou revenir a Rama Sithanen, ena enn informasion ki sirkile a lekout de MMM, propoz kom gouverner, eski li vre? Nou pa inn propoz personn a se stad, me nou ena an tet dimoun otman kapab ki si ena pou ranplas Sithanen, pou siksed a Sithanen, nou la. Nou, mo le dir gouvernman, Premie Minis, mwa mem, nou la. Enn kestion pou Misie Doudou, ena enn deba lor lefet ki zordi, ou antan ki leader, nou an piblik, nou dir nou dezakor par rapor a sertenn nominasion. Ena enn obzervater politik serye, bien sir. Ankor, kisannla sa? Enn obzervater politik. Wi, kisannla sa kalifikatif serye la? Mo interese kone. Parski ena mersener la, hein? Mo servi lemo bien, mwa. Ena mersener dan lapres, se zour-si. E se pa zis se zour-si. Me se zour-si, mo kone kisannla. Alor, si se sa, di mwa. Ah, ben, bon, mo fini konpran, mwa. Li dir ki lefe ki zot trouve ki, dan okenn salon piblik, pa akt antan ki leader, se enn, nou pe remet an kestion prerogativ Premie Minis pou nom sa. Nou pa pe met prerogativ. Mo pe redir ou seki mo dir diferaman. Nou ena bann diferans. Nou ena bann diverzans. Nou ena. Me nou sey regle li ant nou. Me dan sertin ka, vremem ena bann nominasion ki nou pa dakor ditou. E nou dir li, me nou pa pe challenge nominasion la, nou. Sakenn ena so konsepsion de politik, bann gran koni tou ki ou pe dir la, probableman. Be, kas pake, kas pake lor papie. Kan ou koze Ramgoolam, ou pa vinn devan. Vinn devan? Apre sa, lapres. Be, mo dir, mwa, mo pe fer sa bann konferans de pres la, an atandan. Ah be, sa misie la pe dir, mwa, mo pa respekte prerogativ Premie Minis. Me enn prerogativ, enn prerogativ di Premie Minis, se fixe kan konferans de pres di gouvernman pou ena. Mwa, mo enn sinp Deputy Prime Minister, mwa. Donk, la, enn exanp flagran kot mo pe respekte, me selman, kan mo nepli, kan ena tro kiksoz a eklersir. Me an respektan le prerogativ di Premie Minis, mo fer enn konferans de pres. An atandan konferans de pres di gouvernman. Bien. Mo ankor la, me bien, mersi. À la prochaine.